Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. Kgotso, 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 kgotso. Hona le ntho e nngwe eo ke eng ke bui ka yona haholo la ke bua le metswalle ya ka o dula o tletleba. Wa tswa o tletleba haholo ho wa kudisa. Ho dula o lla ka ntho e itseng o tla qetela o kula. Hona le ntho tse ding tse o tlamehileng hore bophelong ba hao o di fetise. O di shebe mme o di fetise. Di fete. O di fetise di fete. Hona le tse ding tsa dintho tse o lokelang o di shebe, o di shebisise. Tse ding ke dintho tse senyang le nako ya hao. Tse ding ke tse senyang le kgotso ya hao. Ke a o bona o sengona. Ke a o bona ko o shebile. Ko o shebile ka ihlo la moya. O etsa jwang? Mme o araba hampe. Ha o fe tlhompho yeo e lebelletseng ho yena. Bana ba waraba ka moo ba ratang ka teng, ha ba o fe tlhompho yeo e lebelletseng ho bona. Ha ba etsa jwalo ba utlwisa bohloko bo boholo. Ha ba etsa jwalo ba etsa hore o ske wa tseba hore na maemo ha le tjena o etsa jwang ngwana mme a ko mmamele ka jeno a ko be fela le motsotsonyana o le mong fela. Jwetsa mofumadi wa o mmolelle hore mmarona ke kopa o ntlhomphe. Mmarona ke kopa hore ke be ntate lapeng lena. Ha ke be ntate, ke kopa o ntlhomphe. Ke kopa o mphe kroni e ntoketseng. Ngwana ka hlompha ntata. Hlompha ntata. Ha ke tla hape ka mona ke re le wena ntate, hlompha mme. O mo fe kroni e mo loketseng. Re metsotsong e 28 ka morao hora ya borobonga. Ho na le ntho tse ding tse etsang hore bophelo bo ske ba monate, tlwaelo. Ho na le tlwaelo tse tenang.
Ho na le tlwaelo tse tenang hona. Ho na le tlwaelo tse utlwisang bohloko. Tlwaelo e nngwe re e etsang ke ha o fihla mesong hae ha hao lapeng ka bohora ya boraro ka bohora ya bone o ena le mofumahadi. Ke ha o fihla mesong ka bohora ya bobedi, ke ha o fihla mesong ka bohora ya pele. Ke e nngwe ya ditlwaelo tse mpe haholo ka nako e thata ena. Ngwana motho ha a robala man, ha a tsebe hore o kae, ha a tsebe hore ho etsahala eng ka wena. O itjhebile wena fela, o itjhebile, o ithata wena, o itjhebile wena fela. Ha ona taba hore motho eno mo nkileng, yo mo kentseng ka tlung, ho etsahala eng ka yena. Maikutlo a hae a jwang. Ke tlwaelo e mpe hampe. Tlwaelo e nngwe e se monate bophelong ke o araba ka moo o ratang ka teng. Ho na le tlwaelo e jwalo, ho na le motho ya tlwaetseng ntho e jwalo, ho araba ka moo a ratang. Kore la a o arabe kore a o ise kwana, a o lahlele bateng ya metsi a tjhesang, a o arabe ka moo a ratang ka teng. O tlwaelo e jwalo e bohloko jwang ya motho ya arabang ka moo a ratang ka teng. Ya tlwaelo tseo ke sa di batleng ke batho ba buang ka ditlhapa. Ho na le motho e mong ha a bua fela rwakana a kenye tlhapa puong ya hae. E mong ebile ha sana taba hore bana ba teng, ha na taba hore bomang ba teng, ha na taba hore o phela bomang, ha a qala a bua, ha a hlamisa molomo ona wa hae fela ke tlhapa. Ke tlwaelo e nkgang, ke tlwaelo e nyonyehang, ke tlwaelo e etsang hore ngwana a ska ithuta le botho. Ke tlwaelo e mpe hampe eno. E mpe ya nkga. Ko kopa o sengona nano la makgulong a matala le a o kopa sheba tlwaelo eno ya hao. A ko hlahlobe, a ko popole tlwaelo eno e o nang le yona e mpe haholo, e a nkga. Ya o araba fela, ya o phatloa fela, ya ho bua fela, o sena taba le maikutlo a motho yona yo buang le yena hore na a tla ba jwang a jwa. Ya o thabola fela, ya o gagata fela. Ke tlwaelo e mpe eno ya ho bua, ya o araba le ya ho bitsa. E mong ha o bitsa fela ba o bitsa, wa tseba a o nyenyefatsa, motho ba o bitsa fela. O na le tlwaelo hore a hlompholle batho fela, o hlompholle fela ha o bitsa. Metsotso e 28 hantle o leba horeng ya leshome. Taba ya ka ke ena, ho na le pale eo ke kopang ho fa. Ke pale e bohloko, ke pale e otlang pelo. Bekeng ena le mekgatlo e meholo ya matjhaba e ka lwana le nna ka lenaneo la makgulong a matala. Anke ke ka kena tshireletsong ya bana. Ke beke eo ho buang haholo ka ho sireletsa bana. Bana ba sireletswa ke mang? Ke mang ya tlameileng
ho ba le bota le ba sireletsang. Ke mang ya tlameileng hore e be sekgele se ba sireletsang? Ke letso la mang le tlameileng ho ba sireletsa? Ke mokokotlo wa mang o tlameileng ho ba sireletsa? Ke molomo wa mang, ke leleme la mang le tlameileng ho ba sireletsa? Pele ke ya pineng ke ne ke kopa hore ke nke leeto le wena ke lebe Leboya Botjhabela ho America. Ho na le mosadi a ileng a utlwana le monna enwa tlile o mosadi enwa a ena le ngwana. E ne le ngwana wa ngwanana. Ngwana enwa wa ngwanana o na le dilemong tse 13 ho ya lemong tse 14. Ya ba ntate enwa o ratana le mmema, hobane ha ngwana a sa le teng o ntate. La e le hore hona jwale o ntso o le sekolong, o sekolong jwalo ka ke bua le wena, o matriki empa so o entse ngwana o ntate. Ha o fella mono o ntate, ha o sa le ngwana. Ha ele hore dilemong tse 16 ngwana jwale jwalo ka ke bua le wena, ngwana moshemane, ngwana o sa le teng, kapa hona le ngwanana ya le mmeleng hona jwale o ntate. O ipitsa ngwana jwang? O ipitsa ngwana jwang? So ile wa phamisa mangole wa isa hodimo, o ipitsa ngwana jwang? O ipitsa ngwana jwang so kene dibukeng tsa batho ba baholo, o so le ntate? La o le ka phapusing o etsa grade 11, o etsa grade 12, o so le ntate, o ntate. O ske wa thetswa ke mang kapa mang, motho a na re o ngwana, o ntate. Kore ko bolelwe nnete fela, mme nnete yona e bohloko empa e a fodisa. Nnete e bohloko empa e a fodisa. Ha o qeta o fumana nnete fela, ba qeta o jwetsa nnete, o a fola. Nnete e a fodisa. Metsotsong e 20 pele hora 10 ke ya mabenkeleng. Monna enwa o nyalana le mmenwa, o tla le ngwana, ke ngwana. Feta kgwedi ya bobedi, kgweding ya boraro, mosadi a hlahisa mmala wa hae o ka mpeng. Hlahisa mmala wa hae o ka mpeng. Hlo ya ngwana ke mane Leboya Botjhabela ho America, ke motsenyana o monyane o. Hlo ya ngwana wa ntate, hlo ya ngwana enwa wa ngwanana.
a mo hloya maoba le maobane a mo nyonya ke mang ya tlamehileng ho sireletsa ngwana ke mang ya tlamehileng hore e be le boda bophelong ba ngwana ke mang eo molomo wa hae o tlamehileng hore mo sireletsa mo hloya a mo hloya nako nngwe a se ke a mo dumedisa le mo dumedisa ha ngwana a mo dumedisa ha ngwana a mo dumedisa mantsiboya a re ho yena robala ka khotso a bua sekgowa mono sa moarabe lo moaraba ha ngwana a tsoha hoseng hape tsatsi le hlatlamang a dumedisa mo sheba fela me ha mo etsa ntho tsena ntate wa ngwanenwa o teng menwa a semme wa ngwanenwa wa madi ntate o teng o shebile o a bona o a utlwa o shebile o bona o a utlwa mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ya sa buile ngwana a mo sotla ka o thola mo sotla ka o se mo dumedise ntho engwe gape a neng a etsa mosadi mane le boya botjhabela ho America mosadi o sei ona mofa borotho bona bo tjhisitsweng a bo tjhisa fela ska bo tshasa le ka mafura e re ha qeta a mo sunye bona le tie sena ntswekere nthonye wana ntsa mo etsa tsona go na le ntho engwe hape utle ke bapale pinena ke tlo lona ba ratang ke take show zama ngube ya binampina ina motlhe re bekeng e kgolo ya o sireletsa bana itse ho wena le mekgatlo e meholo ya lefatshe ka lwana le nna na la makgulong a matala ha re ke ra bua ka bothata bo bana ba shebaneng le bona e o fapa le yena ya monna enwa le mosadi monna enwa o a e bona ntwina hore ya etsahala o thotse o ishebile wa ka ngwana hae wa bona hore kharebe ena dulang le yona mosadi ya monyetsing le ske ka re kharebe mosadi ena o etsaeng ka ngwana hona le ntwe e mosadi nwa a neng a etsa o na sa batle ngwanenwa ha na metsi ha mo file yona tie eno e sena ntswekere o na re o qetile ha ka mo fumana a enwa metsi o tla mo shapa bohloko a sa mo dumelle le hore a be le brush bona ba meno hobane a re o tla sebedisa metsi
o na sa batle ra fumane metsi ho hang o na dula a mo katile a mo katile fela o ra se ke a nwa metsi ha ngwaneno a hlapa o na le teng a mo shebe ha ka re bula molomo fela o nwa ona metsinyanano o mo shapa bohloko. Metsotso ke leshome le metso e mmedi ho leba horeng ya leshome o mametse nanao la makgulong a matala mme o mametse Lesedi FM Sontaha bekeng ke beke e kgolo yena beke ya o sireletsa bana beke le maponisa ana tshwere mekete e meholo a tshwere le mesebetsi ya ho hopotsa man le man hore ke ntho ya bohlokwa o sireletsa ngwana. A mokata le ha hlapa a sa batle hore a nwe metsi ha metsi ana theoha a re shwa moshaba ha bula molomo o sa le teng ngwana a ngwana a wota letsatsi le letsatsi mo fa borotho bo tshitsitsweng ka tienyana eno ya hae e senang lebese le hae le tswekere ndatae a le teng a bona o fihlela ka tsatsi le leng mmenwa a tshwarwa ke boroko a fihla boroko ba modimo etsa mehlolo tshwarwa ke boroko ba robala motshehare ya ba ngwanenwa o kgona ho ngola festereng a ngotse mantswana gobaneng nna o na ngotswe ka sekgowa baneng festereng ya bobedi a ngotse mantswe ya mangare ha o se ho mmao metsotso hantle fela ke re bonne sekoto pele ho hora ya leshome ha o se ho mmao na ngotse ka sekgowa o dinaleng tsa sera ara o se ho mmao o dinaleng tsa sera le nanao la makgulong a matala Sontaha bekeng dumela metsotso ke re bonne sekoto pele hora ya leshome festereng ya boraro o na ngotse mantswe yana Jesu nna ke tla shwaneng Jesu nna ke tla shwaneng Jesu nna ke tla shwaneng ha ke batle ho tsoa jwalo ka wena Jesu nna ke tla shwaneng mme ha ke batle ho tsoa jwalo ka wena e ne le mantswe ya hae o na robetse mosadina ya dulang a mo katile kgaleng
ba ho feta mosadi e mong wa strata seno ya neng a rata ditaba wa tswa re mona mo re dulang teng mo strateng ho na le motho ya ratang ditaba ya ba ho feta mosadi mo ya neng a rata ditaba a hlodisa dijareteng tsa batho a sheba le di-washing hore na a neile washing e jwang ya neng a rata ditaba hona a rata ditaba ka tsela e makatsang a rata taba tsa batho hona ho tshosang a feta mona o ya bona festering o bala mona o bala molaetsa bona o ya bona ha sheba ona o mongwe o qetela a bo botsang Jesu ke tla shwaneng ha ke batla o tsoha jolo ka wena ai wa motla aska matha maditaba ya matha tsasi mamnotwana ya matha tsasi a matha maditaba a tshwere sketa se entse tje a re fe a ba fihla sepoleseng a re bathong ke bona melaetsa e meng festereng ma ka strateng sa ka mane ho na le ntlo ke bona melaetsa o mong wa melaetsa ha ke sa o hopola hantle o re ha o se sefubeng sa mmao kapa ha o se mokokotlong wa mmao o ka ra dinala tsa sera ha ke sa hopola hantle really I can't remember a tshwere skete a sitse a shubile ka thoko maditaba a re potlakang a ke le mono hai ho na le ntho e ke belaela mono ba ra wena o bo tlile mona ka ditaba a re he potlaka a o hlomme monoto fatshe a o itsentse maditaba ya ba potlaka ba tla le maditaba a isupa ntlwena a ra ke batle ba mpone a ema ka mora koloi tseno tsa kwana mose kwana a re ha ba fihla le bona ba qala difestereng ba e bona ntho ba kokota ba kena ba mo fumana mmino ha ba sheba ka mane ba bona ngwana ba ra a se ngwana nto o etsala jwa ba botsa mosadi ono ngwana o le modikae a rae a ka ba pakeng tsa le modile 13 ba ra ya ngwana ona e ka re o le modine kapa o le moditharo ngwana o ke ho etsalang ka ngwana ke ngwana hao a se ngwana ka ke ngwana monna ke ngwana monna ka eng o kae monna ke yana mano robetse ka diveste tsa gale ke yana mano robetse ba re yo monna ke ngwana hao ke ngwana ka ba ba tshwara ba ba kwalla ba le babedi ba ba nka ba le babedi ba ba kwalla ya ba banka ditshwantsho festereng mona ya mo pholosa ngwana festere e meraro metsotso pele ho raya bona ngwana ena o tlamehile hore a sireletswe ke tlase mane Motsekapa ho tshwerwe mme hona le monsona kgweding e fetileng kgweding e shweleng ena ho tshwerwe mme ngwana ha ya le modile 11 nna le mmeleng ke mohlankana wa mme mohlankane no ka ba le modimo 35 ba ba tshwere hape ba le babedi le mona Afrika Borwa e etsahetse mohlankana le modimo 35 ngwana le modile 11 mmeleng
nako nngwe ha o bua ntho tse ka reng tsena ha o bua ntho ka o dutse le ngwana hao o dutse le mora o dutse le moradi re he monna a ko be butla mo mamedi hona le motho e mong hona le motho ya ke nga rata ngwana motho man ke ka mrata le khala ke ka mra batho ba re tshwane lefatseng ke a tseba hona le ntate ya hodisang ngwana eseng wa hae wa morata wa mo utlwisisa ke a tseba hona le mme ya hodisang ngwana eseng wa morata wa mo ho batho ba lekgolo ho batho ba sekete ho thwe e ka ba motho a le mong kapa ba babedi ba khona ntho ya o rata ngwana wa motho e mong ho thwe batho ba sekete e ka ba motho a le mong ane mong ya kgonang ho rata ngwana wa motho e mong ho thwe batho ba dikete di 10 e ka ba batho ba babedi ba kgonang ho rata ngwana wa motho e mong o lokile ha ke thibele mang kapa mang ka lenaneo lena ha ke thibele mang kapa mang ka lenaneo ha ke mo thibele mang kapa mang ke ema hona teng mo ke tla lata moruti maine mme ha ke lata moruti maine potso ya ka o moruti ke mang ya tlamehile mo sireletsa ngwana mohlomong bebele tla re bolella mohlomong buka modimo tla re bolella una le bana ba lele kwa mahabo bona ba tswe ele habo motho a ila nyalana le mmae a entseng a nyalana le a rekise ntwe na ha le bana ba ka tswan le tsamaya ya etsa ha hona le bana ba robalang ditrateng ba sa tsebeng ba jang hona jwale a re mme o na sile ntlo ntate o na sile ntlo mme o na gore ho tjena fela mme o na sile ntlo re ka ntle ntate o na re sietse ntlo re ka ntle ha ke thibele mang kapa mang ha ona motho ke mo thibelang ka nna ne ole ke be a taba jwalo ka ile jwalo mme nnete ha ina competition nnete ha e tshware tlhodisano leshano ke lona le tshwarang tlhodisano nnete yona ha e tshware tlhodisano nnete ha e tshware tlhodisano e ema hona teng mo leshano le a tshwara competition ka ba qalella monane le mosadi jwale America kwana le boya botjhabela mosadi ya bua tjena le shano le na bua tjena jwale ya ba le shano jwale le tshwara tlhodisano nnete ya tshware tlhodisano ngwana kha yeme mo a le jwalo a sotleile a le jwalo nnete e bonahala hore ho etsala eng ngwaneng ke a ipheta hape nnete ya tshware competition nnete ya tshware competition le shano le tshwara competition moruti maine sebaka ke sa hao khotso Mofokeng Mofokeng du Poka ausa poka ho etsala jwana wa banna ke eng man ke Mofokeng wa ka Ntate Motaung ke man ke ntaba ena pale ena e etsang ha e ka etla dia maine ja iske ya o latla fatshe pelo sebetsa Ntate Motaung ke mametse ka hloko pale ena ke mametse seng ka ditsebe empa ka pelo ke a utlwa hore ne ke re ke nka mohala ke letsetsa mamaine hore a potlake ka metsi a tjhesang Ntate Motaung e re ha re phaphamala re nyolohana neong lena mona mo re shebileng tshireletso ya bana amen hallelujah Ntate Motaung pale ena yeo re tshwereng hallelujah ya ntate re ke ntate obane ihlile le hona paleng ena
re fumana monna ya nang le boikarabello empa a le siyo posong ya hae. Monna ya tshwanetseng ebe o eme hantle. Hallelujah. Ke a mo batla ha ke mo fumane posong ya hae. Ai, phoka. Monna ya tshwanetseng ebe o nkile torche kapa lebone. Ke bona lefifi ha ke mo thole posong ya hae. Ntate Motaung, pale ena ha e batle re itlodise mahlo, e na le dintho tse ngata ka hare ho yona. Empa monna ena o teng hayo posong ya hae. Hallelujah. Amen. O teng monna ena. Jwale Ntate Motaung, ha o ntso ho ya o kena dikamanong, momamedi ke mpa ke hopotsa molomo ditaba. Kaka. A le dikamanong le mme, o kena le tsona a na le ngwana ena wa hae. Hallelujah. Ya ka ba dilemo tse 10 le nang le metso e 3 ho ya dilemong tse 10 le nang le metso e 4. Ntate Motaung ke ngwana wa ngwanana. Amen. Ai. Yena yeo ntatae a tshepileng diatla tsa mosadi e mo Maine. hore di ka otla ngwana wa hae, di ka hodisa ngwana wa hae. Ntate Motaung a ikehlake mona, ha hona moo lenaneo lena le itseng ntate enwa ha a tshwanela hore a ka bana le mofumahadi e monga, hobane paleng ena ha re tsebe hore ebe mme wa ngwana ena lefu le mo hlothile, ebe ho etsahetseng ka mme enwa. Empane mo re kopanang le yona ntate o na le ngwana wa ngwanana, o tshepa matsoho a mosadi e mong hore a ka otla ngwana hae, o tshepa matsoho a mme e mong hore a ka daisa ngwana hae, o tshepa matsoho a mosadi e mong hore a ka sika ngwana wa hae. Monna enwa Ntate Motaung, re bua ka tshireletso ya bana. Ke kopa ke re shebe ntate enwa hobane o ntse le teng empa hayo. Monna yena wa bona empa ha bone. Monna yena o na le ditsebe empa di thibane. Monna yena o na le molomo empa ha bue. Ntate Motaung, potso ke yena, ke mang a tshwanetse mo tshireletsa? Ke mang? Afrika Borwa, ke kopa re ke re shebe meterong ya diterata tsa rona. Ke mang a tshwanetse mo tshireletsa bana? Amen. Ntate Motaung, a re ke re ditsing tsa mabenkele, ke mang a tshwanetse mo tshireletsa bana? Ntate Motaung, nyoloha kang ano feta disapweng modimo kwana Gauteng, ke mang a tshwanetseng a tshireletse bana? Ntate Motaung, re kaya dibaeng tsohle, momamedi ha ke tsebe hore na o hokae, mohlomong wena ha strateng o ka tlhumpotso ke mang a tshwanetseng a tshireletse bana? Ntate Motaung, ke tlo botsa molomo wa Jehova, empa hona le monna sa tshwarang poso ya hae. Ya o teng. Na le monna ya lofileng posong. Na le monna ya leng teng empa hayo posong ya hae. Hallelujah. Ngwana enwa re mpa re sebedisa yena. Ho na le bana ba bangata hoseng hona ba ka kena lenaneo la makgulo ka seboko le dikgapha le pelo e bohloko, ba potswere. Ngwana ena o tshwanetse a tshireletswe ke mang? Ngwana ena ke mang a ka emang a mo lwanela? Ke mang ya ka emang pela ngwana ena ka nako tsa lefifi, a tshwara le bone, a mmontsha tsela? Ngwana ena o tshireletswa ke mang? Jale ha ke tsebe hore na ebe lerato le na le o taya motho ka tsela e jwang. O reng jwale? Ebe lerato le na le bofofu bo bokalo. Mamedi ka utlwa re moruti maine taba eo e teng. Bua. Taba e teng ya hore monna a tawe ke lerato. Bua. Monna lerato le bapa le hlong ya hae e be sefofu, bana ba hae ba sotlehe a ntsa le teng. Bua maine. Ba hae ba phele hampe a ntsa le teng.
bana ba hae ba fetohe dikgutsana tsa le teng bana ba hae ntate Motaung re ba thole ba phaila e le metwaitwai a ntsa le teng na lerato ha e le ntho e ntle hakalo jale be monna yo se le mofaufaditse hakalo goba o rontsa le teng ka kamoreng ka mane sa mashesha o tswa fela nini o itse a ke tsebe o apere veste e jwang empa ntate Motaung bohloko ke bona e be lerato ka be se le o lebatsa bana ba hao e be lerato ka be se le etsa o tlohelle madi a hao e be lerato le ka be se le etsa o furalle bana ba itse mohlabaneng ba fihla wa etsa kano wa re o tla ba tshireletsa ke mang ya tshwanetseng o tshireletsa bana bana ntate Motaung bekeng e fetileng go na le monna ene re bua kae halala lebitso la hae ke Jo moruti wa ka metsotsong e 10 ka morago ra ena ya 10 re tla mabenkeleng monne re leng ra bua ka ena bekeng yane shweleng ke Jo re tlo khutlela ho yena re ha re ya mabenkeleng ya leqhepeng la makgolo a mane mashome a mane a nang le metso e meraro 443 ke ke le tlo sheba ntate ya bitswang Jo ha o tloa ntlheng ya bana ba hae ke mang a tshwanetseng a tshireletse bana bana ke mang ya tshwanetseng o sireletsa bana bana mo mamedi ntumelle hona jwale he ke tekeng ke mabenkele utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele moruti maine ke fumana melaetsa e kenang ntate Thuso mmele wa ka wa baleha ha le bua ka ntsena ke a thothomela ha ke tsebe ke etse jwang e mongwe mo mamedung o tsemane WhatsAppong ya Lesedi FM re ntate Thuso wa ka o lelekue ka sehlo se jwang ha ke tsebe na o jang o robala kae tswela pele maika ka Jo ntate Motaung ke mang ya tla sireletsa bana bana mo mamedi pale ena empa e shebane le ntate ya kene lenyalo ngana le ba e kana ya ba mme ya kena lenyalo ana le bana ba empa ne re shebile ntate na jwale ntate Motaung bekeng e fetileng re ne re tshwere Jo me mo mamedi khaolo yona yena ya pele yona yena ya pele ke maneng ya pele bebele re bolella hore na Jobo ene le monna ya jwang naheng ya utse ono sena motho ya ruileng jwalo ka yena ene le monna ya tsamahang ka ho loka le ka bokgabane ya tsaba modimo e hlolang pelo ya ka ke ha e tlabaneng ba ha bua Ntate Motaung monna eno ke monna yo ha re adima lentswe ya busy ha ho ba ha o tloa baneng ba hae Jobo na hlahantle baneng ba hae mo mamedi mo re yang teng re serele temaneng ya bohlano Jobo chapter 1 temana ke ya bohlano ha e tloa re mme ha o so ho yona ntate Motaung leqephe 443 moruti le kepeke 443 re bukeng ya Jobo mo mamedi khaolo ke ya pele temana ya bohlano re mene re hobane e mong le e mong a etele tsatsi la mmoka wa ha ke uta Jobo o ne a romela ho ba bitsa mme a ba tswe e sale ka meso a hlabe matlabelo a ditjheso a lekanang dihloho tsa bona hobane Jobo o ne a re e ka ba mohlomong barabaka ba sitilwe ka o lebala modimo dipelong tsa bona Jobo a nna etsa jwalo ka mehla baine are kalo nyere mme ine re hobane e mong le e mong a etele tsatsi la mmoka wa ha Jo una romela ho ba bitsa Ntate Motaung ke kopanke ke emise mona koloi ya makgulong ha ntse a edlela nna le wena re ke re shebane mahlong ke re bue taba ena ka morao ba bana ba Jo ba ete Ntate Motaung ai monna ai khona ai
ke ne ke re hlopholle hanyane fela hlopholle hle Job ka nako eo bana ba hae ba etileng matsatsi a bona a meketjana jwale Job o na le babitso ba tate Motaung ke ya pele monna wa sebele o batla ho bona bana ba hae ka mahlo a Job wa babitsa bohle mo ba leng teng hore ba atamme hobane o batla ho ba bona kgotso ya bona kapa ngongoreho ya bona o batla ho ba bona mahlo tate Motaung ka nna ka sitsinya Afrika Borwa ka botsopotswe o etetse neng ho mmona mahlo ke a tseba hore wa mo support-a o patala maintenance empa o etetse neng bona jo monna ya ruileng hakalo ba ha o tloa baneng ba ha wa babitsa tate Motaung ha o tloa baneng ba ha wa babitsa wa babitsa o batla ho ba bona o tseba ho na le bana ba ngongoreileng ba hlokang fela wena o le motswadi o sa hae o bue le yena hore modiaiki o hantle ngwanaka ka bona dikgapha di keleketla o monke mo potetse a le mongore jalo ka bula pelo ya hao ko mametse Job yana le busy hakalo nana le nako ya bana ba hao Job ne le motho a jwang bana maine Job ne le motho a jwang bona na tate Motaung bekeng e fetileng re buile di-industry tseo a neng a sebetsa ho tsona jwale bekeng e wetsang maine Job le ha ile monna tate Motaung e batla inkimela e tare o ka nyolla lekodilo lena le ha ile monna ya busy haka monna ya na le ditjhelete haka empa taba ya bana ba hae moruti maine lokolla bohloko ke taba e personal ha o tloa baneng ba hae tate Motaung Job ha o tloa baneng ba hae mohato wa pele o batla ho ba bona ka mahlo a Job wa e utlwa ripoto ya batho empa o tloa baneng ba hae momameditso ma le rona ke mang tate Motaung ke ne ke re tlohele naneo lena o ye ho lekana ngwana o tshwanetse a tshireletswe ke mang Afrika Borwa ke koparetsweng ka matlong bohle a re ke re teane naneo la makgulong Job re ko botse o etetse neng ho bitsa ngwana o etetse neng ho mo sheba mahlo o etetse neng ho bona tshobotsi ya hae o etetse neng ho bona tsela leng ka yona re ke hopotsa palena ngwana yena o tsane wa borotho bo tjhisitsweng ka tee senang tswekere ngwana ka ba dilemo tse 13 ho ya ho 14 maponesa ha fihla ba botsapotso ngwana o dilemo di kae me yena ha ba fa dilemo ba re mosadi ha o bue nnete ngwana ba ikare ke ngwanana di dilemo tse 9 ho tla jwa ngwana ebe o tsapile mmele wa hae o ka tselela ntate Motaung ke kopa re kgutlela o Job ya pele Job wa babisa a to ba le temana yena ha etsa fielwa moruti wa ka re tlo ya babisa bebeleng a ko itshwara hanyane re tlo ya mabenkeleng hona jwale me ene re bane mon le mong a qeteletsatsi la mmoka wa hae fielwane ke eo Job ona romela o babitsa fielwane ke eo me a batlatswe a tsoe e sale ka meso a hlabe mahlabelo a ditjheso e re ha o tena ke tle ke mabenkeleng
Lesedi FM ke molelo. Ntate Moruti Maine le ntate Thuso nna ke ka mona ka Blue Gambusha ke mahloko qwaqwa Blue Gambusha. Ntate Thuso le bua le nna ha le bua tjena moradi o le modile 18 hona jwale e mong ke enwa a re taba ena ya o tla pelo ya ka le ka mahlo wa ka ha ke so mmone ka dilemo Moruti Maine. Dumela hle ntate Thuso ho etsahetseng ka jeno re le tebe ha kana Moruti Maine re ko fe sebaka ke ne mpa ko balla melaetsa fela ntate Motaung momamedi a ke re shebe ntate Jobo sa ile a ba bitsa jwale Maine Jobo ona ba hlatswa ho baneng ana hlatswa bana ba hae ya bobedi ntate Motaung ke yona ena na fitla ba hlatswa maoto bana ba hae bua Maine hle mona re utlwisisa kaofela ha bona Jobo ona re ke a tseba bana le lerole la bophelo lerole la diphoso Jobo ona hlatswa ye molemo Ntate Motaung o sa porleng le ye mong ka lerole la ye mong na sa arole bana ba hae a jetse bana hore yane ye mong bofokodi ba hae bo jwang ona ba hlatswa kaofela Jobo ona ba rata kaofela Ntate Motaung le baka la hore a ba hlatswe Jobo ona re ho bana ba hae kaofela ha bona lona le na le diphoso kaofela empa ntho e nka ka etsang gore ke le rate kaofela ha lona le jwalo Ntate Motaung ha re ka ra thusana mohlomong ra sheba bana ba rona e ba retsa eto ya hore hona le hore ke mo ahlole hona le hore ngwanena ke mo lahle e re ke nako ke hlatswe maoto a hae ngwanena ona le lerole ngwanena hona le diphoso tseo ke sa batleng ngwanena a shwelle ho tsona ngwanena a dule ho tsona Ntate Motaung Jobo Afrika Borwa Lesotho ke hane o entse diphoso ha ke hane o hlabisitse dihlong ha ke hane ngwana e o entse hore batho ba shebe lelapa lena ka leihlo le leng ke kopa o ko mo hlatswe ka lerato hle ke kopa o ko mo hlatswe ka hore o mo fe monyetla o mong hape Moruti Maine a ko mpuelle ke batla o ba ngwana hantle a kore ba ke ba nhlatswe ba ke ba ntsukudisise ka lerato la bona Ntate Motaung Jobo ke nthona etsa ha qeta o ba hlatswa momamedi ke kopa re ke re shebe tapela ha qeta o ba hlatswa bana ona bana ona tsoa e sale ka meso a hlabe mahlabelo a ditjheso a lekanang dihloho tsa bona Jobo hlaisa bana ba hae ho modimo nka mahlabelo wa hlaisa ho modimo ka tsela e re e ka ba mohlomong para ba ka ba sitile ka o lebala modimo dipelong tsa bona ema hona temo Maine Mofokeng Ntate Motaung ema hona temo ke kopa o eme hona temo hona le potso na jwale ka ha ane a ba etsetsa dihlabelo tsena ebile a ina le potso a e botsang e ka ba mohlomong barabaka ba sitilwe ka o lebala modimo dipelong tsa bona na Ntate Maine e ne ile tsela yeo a neng a e sebedisa hore le pela modimo a ba kopele tshireletso na ke a thola Ntate Motaung o imanolotse ka phethaha ha ba hlokomele fela boemong ba hae ha ba hlatswe maoto ele ho ba thusa ka mekgwa le ditlwaelo tse ntle
empa o hlaisa bana ba hae ho Modimo, a ba kopela tshwarelo. Ye mongodi ye mong ha ngola tsatsi le leng o re Job o nana le mofuta wa mahlabelo o no bitswa in case offering. Yeah. A re Modimo ha ekaba ba entse phoso, ntate ke a itela ho wena ba tshwarelo. Ntate Motaung mohlomong a ke re botse Lesotho le Afrika Borwa le mo momamedi a re fumanang teng, o etetse le ho rapella ngwana wa hao, o mo hlaisa ho Modimo re ntate le ha ekaba ho na le dintho tseo ke sa di tsebeng diphoso tsa hae, Modimo wa ka tswela pele ho mo tataisa. Ntate ke mo kopela tshwarelo, mo etse motho ya betere, a ko mo etse setjhaba sa nnete. Modimo wa ka leswai la hao ha le tswele pele, Modimo wa ka ho mo tataisetsa kgalalelong le bohlweking ba hao bohle. Momamedi re etetse lempotso lenaneong lena re ke mang ya tshwanetseng ho hlokomela bana bana. Ntate Motaung, ntate Job o di entse kaofela. Bibele re a nna etsa jwalo ka mehla. O no sena mohlanganeng a kgathala, o na le e mong a na tla sena lerole, empa maoto a hae a tletse diretse. Bibele re a nna etsa jwalo a ba hlatswa. Ntate Motaung a etsa dintho tse phethahetseng. Mohlomong hoseng a kajeno re ka thusahala. Ntate Motaung re le etsise ntate Job ka hore bana ba hae nna ba Mind it? Oh yeah. Ntate Job a etsa bonnete ba hore bana ba hae ka dinako tsohle o wa tseba hore ebe ba eme jwang. Jwale moruti Maine kore tsela yeo Jobo a neng a le ka yona baneng ba hae, monna yenwa wa mane America le boya botjhabela ha ka kore moneno ha ka bona le mohlala kore ha ona le mo ka mmehang teng pela Jobo o hloleile o sireletsa ngwana hae a bona ho etsa la eng ka ena a dula a mamela leshano la mosadi enwa hai a hloleha moruti kore ha tshwanetse a etsise Job, a hloleha ho etsisa Jobo a mamela leshano la mosadi enwa a mamela ntho enngwe le enngwe e buang ke mosadi enwa. Ngwana a sotleha, ngwana a ba lamolelwa ke festere mo a neng a kopa Jesu hore yena a mpe a shwe, mme a se ke a tsoha jwalo ka Jesu a ile a tsoha lebitleng. Ntate Motaung monna ena ha a tshwane le Job. Job wa tseba le ha mona mo Bibele o na hlatswa bana ba hae. Job o na a ba hlatswa ka tsela ya phethahale hore ba phethahale ho Modimo. Ho na le tsela ya katamelo. Monna yenwa ngwana hae o ja bohobe bo tlisitsweng hatsi, o nwa tee senang tswekere hatsi, ngwana hae o hanelwa ka metsi hatsi. Ngwanena ha mo bona le tjena a dehydrateile, ngwanena a fokotse mahlwana hae. Ntate Motaung a sa le boleanyana, moriri ona wa hae tswa le bolephunyana. Monna ena ha tsebe ha sommo ka tseba baby ho jwa baby mo fleditjo. Hey man, empa mo se hona Ntate Motaung o tswere bana ba sireletswa ke ma ka hane le ntate e le hore mmeke yena e tsa ngwana ena Afrika Borwa le Lesotho le hohle ke a tseba hona le bo ba etsa mosebetsi o khabana. Hona le bo mme ba nkileng bana ba ba lekane ba bona ba entse bana ba bona ba ba hlokometse hantle re lo apela diatla. Ntate ke bua nnete, hona le bo mme ba sebele ba tshireleditseng bana ba ba lekane ba bona. Ntate ka lebitso la morena Jesu re le naneong lena o tsusitse botjha lerato la ho hlokomela bana. Maine mohlomong ne re shebile ka tlung ntate re le setjhaba re na le boikarabelo yeah, ba hore re hlokomele bana. hallelujah.
ntate a ko re fe lerato la nnete re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste, amen. Ai ntate maine Jobo mo hlaisitse ka tseleng ha ke tsebe ha ko leboe mo fokeng wa ka. Ntate Matau nga re fe modimo sebaka a etse mosebetsi. Yo a ko utlwe Jobo ne ile monna wa hlokometse bana ba ha ya ba sireletse a ba kopele tshireletso modimo. Enwa monna ngwana ona sa nwe le metsi. Mo mamedi tsatsi le leng ke tla iqetela banela. Ka morao ba banke ngwana eba. Ba fihle le yena sepetlele a ditekong. Ba ile ba fumana ngwana ke fella mona ke tshabana.